Pedro Willka Pasa. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willkapasa muru urqumantapacha huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama españolpaq punkunkama. Tutamantaña manaraq intipas lluqsirqamuchkaqtin ranki rankipi Pedro Willkapasaqa maqanakuq awqa runakunawan kuskan Cacique Diego Choquehuanca hatun wasinman qhawaykuchkanku. Chay khuyay qhilli, tuqu, illuyasqa ayllu wawamasikunaman. Chayta rikuspa anchatan kusirarikurqanku, imaraykuchus may unayña mana rikupurqankuchu. Turaykuna, ñañaykuna, kaymin Pedro Vilcapasa, allinta uyarichis, paymin hamun qhispi kawsay kanapaq. Allinta uyariychis. Llipintapuni parlarishanchis qankuna sumaqtapuni rimarinkichis. Qanchu kanki Pedro Vilcapasa, qampaq qhispichasqan rayku kayku kaypin uywapis kachkan hinaqa q'alapacha nuqanchispaq kachun. Kawsachun Pedro Vilcapasa. Kawsachun! Kawsachun qhispi kawsay ayllunchiskunapi. Kawsachun! Wañuchun españolkuna. Wañuchun! Wayqipanaykuna khaytikuy watañan karipushan. Haqay españolkuna chayarimuspa llapan ayllunchiskunata suyunchiskunata llaqta chayakapun. Chayrayku llapan llaqtanchiskuna manañan kayta hinapi qhipirinkumanchu umantañan wasaparapun llapan llaqta suyukunaqta. Chayrayku llapa sayarispa kunan p'unchay ñawinchista kicharishunchis. Llapa yayawanchispaq Chayrayku makiypas qankunaq makiykispas k'uchilla kashachun maypachachus corregidor sata chayamunqa hinaqa. Ama mancharispan hap'ishunchis, haman mayqinpas mancharinkichischu. Nuqanchismi payta hap'ispanchis watashunchis, chayamunmi nuqanchispaq kallpachakunanchis p'unchay. Wañuchun españolkuna. Kawsachun ayllukuna qhispiy mashkhasqa. Wañuchun españolkuna. Wañuchun llunkukuna. Tupac Amaru umalliqqa maqanakuywan qallarirqanmi tawa p'unchay noviembre killapi 1780 watapi chaqay Qosqo llaqta hap'iypi. Chaymanta pachan awqanakuy yuyayqa chayaman Puno suyu chiqaniqkama. Chay p'unchaykunamanta llakisqa runakunaq sunqunpi qhispi kawsayqa k'ancharipun. Imaraykuchus ayllu wamasikuna unay watakunamanta pacha khuyayta ñak'arirqanku españolkunawan kuska saruchikuspa. Hinapipas mancharqankumi tatituman hinataraq. Chaykamaqa Pedro Willkapasa wawamink'aqa sultanunkunaqa astawanraqmi yapaykakamushkarqanku rit'ikuna hina. Achkha hinantin chiqaniqmanta, ahinantin ayllukunamanta chayaykamuspa. Lliq wakinkunaqa p'achapis thantallaña, lik'i-lik'illaña. Ichaqa kay hatun huñunakuytaqa qallarirqanku maqanakuyman tupaq purinankupaq. Paykunapaqqa imapas manan walirqanchu kay hatun maqanakuyllan ñawpaqpiqa kachkarqan. Turaykuna, ñañaykuna, allinta uyariwaychis. Ch'ulla runa hina sayaychis. Kay niqman warmikuna, kay niqman qharikuna. Kunanqa uyarisunchis. Kunanqa uyarisunchis. Pedro Vilcapasa turanchista, paymin sumaqta rimarinqa. Llapan wayqipanaykuna, qankunawan kachun amamari purísima. Kallpasapa allin qhari wayqikuna hinallataq sipas wayna llapan qankunawan. Imakunayan kashan a ver kaypi parlarinanchis imakunayan kunan tutamantankuna hamushan. Ari, qankuna yachachankichis hina, aymara turanchiskuna ñañanchiskuna, paykunapis munanku qhispi kawsayta. Paykunami hamunku nuqaykuwan kuska puririnankupaq, nuqaykuman yanaparinawankupaq. Waliki waliki hilata kullakanaka. Nanakaja, acá español hakinak ansullpin munapta, ukam nanaka hutapta humanakampi, walich amancha siñataki, kamaja sarto phañani. Imakunapanchu kashan mamacha Manuela. Chayllan kashan turay Pedro, chayllan manan imapis kanchu kunankamaqa. Hinakaqtinqa alistakullasunña. Hinaspataq puririshunchis Asangaru llaqtata. Anchaymantaq puririnqa 15 batallón. Chaypin mullayamushunchis aqay muyuriqmanta Asangaru llaqtata. Hinaspataqmi hapimushunchis chaqay corregidor satata wayqiykuna. ¡Kawsachu Pedro Vilcapasa! ¡Kawsachu! ¡Wañuchu españoleskuna! Hinallataqmi huk batallón kaypi qhipakunqa muru urqupi cuartelninchista cuidanqa llapan kaypi tiyananchista muyuntinmanta ama ñawinta chillpispa chinkarllasunña wayqikuna. Wayqiparaykuna hinallataqmi chaqay Diego Chuquiwanka haciendanmanta uywanchiskunata kutichikampusqanchismanta apakampusqanchis uywakunata wakin qhawashanqa kayman saqishunchis wakintataq ñak'ashanqa kaypi qhipakuqkuna. Sapanka wayqikunataqmi apanqa warakanta hinallataq apanqa cuchilluta washkata aqay corregidor teqimunanchispaq. ¡Kawsachun rey Tupac Amaru! ¡Kawsachun! ¡Kawsachun rey Inca Tupac Amaru! ¡Kawsachun! ¡Wañuchun españolkuna! ¡Wañuchun! ¡Wañuchun llunkukuna! ¡Wañuchun! ¡Haku wayqiykuna! Ay, Pedro, Pedro, chayñataqcha hamushanku. Chaqaynaqta hamushanku. Kay trompetakunata manachu uyarinki kay rey Inca Tupac Amaru. Manachu uyarinki Pedro. Ña qayllachamushaña kay ejército rey Inca Tupac Amaru. Qhawari ari. Qhawari. Wayqiykuna, chayllapuni Tupac Amaru hamushan. Ashka caballo sillayuq runakunam uraqaykamushkanku. Qhali caballokunaqa munay k'achanchasqa wiray wiraraq. Ñawpaqpitaq hamushkarqankumi sacristanes nisqa runakuna. Qhali qasqankama p'achakunayuq caballo sillamanta. Ichaqa tukuymi tapurarikurqanku chaqaychunan kanman rey Inca Tupac Amaru nispa. Manaya hinachu karqan. Pisimanta pisimanta qayllachaykamushkarqanku hinaqa kasqami wiraqocha tayta cura españolkuna hatun umalliqnin Manuel de Salazar nisqa hinallataq chanin iñiqninkunawan uraqamushkarqan qayllachaykamushkarqankuña paykunaqa rishkarqankun chaqay Villa de San Carlos Borromeo de Puno chiqaniqman. Pedro. Mamacha Manuela. Manan rey Inca Tupac Amaruchu kasqa. Pitaq kasqari. Aswanpis hamushan tayta cura Manuel Salazar. Ichaqa manachunan kayniqman qayllachanmanchu. A ver. ¡Indio zorro! ¿Quién te crees que eres? ¿Ah? Pitaq qan kanki. Nuqaq aminawaykipaqri. Pin karanki. ¿Por qué alborotáis a esta gente con tus gritos, indio? Hombre, con el permiso de quién andas aquí armando a esta gente. ¿Qué te pasa a ti? Piqpaq sutinpitaq qanri rimanki. ¿Mm? Aswanpas Diospaq simintan qanqa qhillichanki. Chaqay corregidor sata hinan qhapaq yashanki. Indio runakunaq kaqninwan uywaykuta hallp'aykuta Misata ruwaspayki ch'utispa qampis kallankitaq nuqayku ch'utiq yawar ch'unqa. ¡Cállate, indio! ¡Ofendes a Dios! ¡Mira al cielo! ¡Indio rebelde! ¡Indio pecador! ¡Cállate! ¡Déjame hablar! ¿Qué pasa contigo? Dios ha destruido a los incas y a su imperio. Por culpa de ustedes vino el pecado. ¡Mira la cruz! Los españoles trajeron a Dios y gracias a eso ustedes están salvos. ¿Qué pasa, indios? ¿Ustedes no saben agradecer a los españoles? ¿Ah? Manaraq warak'an umaykita llik'irushaqtiy lluqqa yaw iskay ¿Qué pasa, uya indio? q'ara. ¿Ah? Manaraq yawarniy chhallcharishaqtin. Van a ver, van a ver Ripuy todos, kaymanta. van a ver todos. Ripuy. Pedro Vilcapasa, tú escúchame, vas a morir. Y todos los indios van a morir. Guayunquiches y apantinguiches. Kunanqa chayamunñan. Kunan p'unchaymantan ñan sayarinña llapan suyu. Manañan astawanpas waqachiwankikuchu. Aswanpas ripuy kaymanta. Ya nos veremos, Pedro Vilcapasa. Ya nos veremos, pozón. Mana hinaqa kaypin t'iqispa wisq'asaykiku. Wayqiykuna, wañuchun kay yulaq allqu. Ripuy. Wañuchun. Imatapunitaq munan Yaw kayri? tatakura español. Ripuy kaymanta lluqay. Manaraq Chita ñak'arichiwan. Chaykunataña rimaspataq taytakuraqa hinallataq hatun iñiqninkunawan puririyta qallarinku. Chaykamataq umalliq Pedro Vilcapasa Wiraquchaqa wakiykuchishkarqanmi wayqinkunaman hatun awqanakuyman haykuyunankupaq. Wayqichaykuna panachaykuna. Yakunanqa kashanchis allin allin armarisqañan. Cuartelpi niq kayku ñuqanchispaqqa armanchis kanqa. Manan fusilkunallachu, pólvorallachu. Ñuqanchispaqqa kanqa warakanchis, upananchis, hinallataq washkanchiskuna. Kunitanmi awqanakuyman haykushunchis. Chaqay españolkunatan awqayta qallarishunchis. Kunan p'uchaymanta t'aqkay tarinanchispaq wayqipanaykuna. Wawanchispaq wawanchispaqmi t'aqkayta saminchayta tarishunchis. Puririshun wayqikuna. Kawsachun Inka Tupac Amaru. Aku puririshunchis Asangaru llaqtaman wayqiykuna. Wañuchishunchis saqay corregidorta. Wañuchishunchis chaqay llunku Diego Choquehuancata. Chaqay qulla suyu chiqani hatun llaqtanchispiqa awqanakuyqa qallariytañami munarqan. Ichaqa iskay chunka waranqa qhichwa masikunan tukuymanta Sángaru llaqtamanmi risharqanku. Chaypiqa umalliskarqanmi wawaminka Pedro Vilcapasa. Qharikunapas hinallataq warmikunapas allin ch'qasqanpura p'achasqakaman kashkarqanku. Warmikunaqa allin huyunayuq, qharikunataq qhali punchuyuq llusk'ashaqraq punchunkupas. Hinallataq warak'akuna lak'urisqa, pututu aysarisqa, tamborkuna q'ipirisqa. Puriykushkarqanku. Chaqa may karutañan paykunaqa purimuspataq mari huk hayk'a liwakuna hina phaltashkarqan Sángaru llaqtaman chayananpaqqa paykunaqa qhipakurqankumi samashkarqankun muru urqu chakipi. Qhipankutataq huk hayk'a wamasikuna purimushkarqan mula qatirisqa. Chaypiqa apamusqankumi imaymana mikhunakunata. Hina sarakunata, hina ch'arkikunata, hina ch'uñukunata, papakunatapas. Chaytaqa churasqami sapanka ayllu wamasi tiyaq. Kay hatun awqanakuyman rinankupaq. Ichaqa chay ch'isaykuyqa tukuypaqmi mikhuyqa karqan. Hinatam sapanka wamasikunaqa mikhuyta qallarirqanku, wakiykuchikurqanku, kallpanchakurqanku kay hatun awqanakuyman haykuyunankupaq. Pedro, anchatapuni llakikushani taytay. Imaraykuchus qan hamut'ashanki kay Azángaro llaqtatan manachunan atisunmanchu, Pedro. Imaraykuchus nuqa nini manan armayuqchu kanchis. Imaynataq chayman riwaykusun, Pedro? Manuela. Hay. Mana nuqaqa iskayanichu, mamacha. Chiqaqtan nisqayki. Diospaq sutinpi, Dios taytaq sutinpi. Hinallataq soldado kayñiypi. Ari. Muyuriqninmantan muyurimusunchis saqay Azángaruta. Aha. Chaypitaqmi wakin haykuspanchis maskhasunchis. Chaqay nuqanchis waqachaqkunata. Manañan mastaqa aqnallapiqa k'umuyrayawanchu. Aswanpas ña puririyta qallarinchis hinaqa. Kunanqa aswanmi puririsaq llapa kallpantin. Ñan yawarniy chhallchariyta qallarinñan. Manuela, hina amaña iskayashunñachu. Ya, allincha kanman apu taytanchis uyarisunkiman hinaqa. Imaraykuchus pisi armallayuqmin kakunchis, Pedro. Ojalá chari Dios taytanchis uyarisunkiman hinaqa may allin kanman. Ari, mamacha, Manuela. Qan nuqa hina rikuwaq karqan hinaqa. Imaynachus llaqtanchiskunapi pasashan chaqay waqan wakin laru ayllukunapi suyukunapi hinaqa. Nuqa hinatan yawarniyki chhallcharinman. Ari. Rikumani wakin wayqiykunata. Llaqta masinchkuna ayllu masinchkunaqa sinchitan waqaspan purishan. Ari. Pampantan mach'aqway q'asusqa hina. Purishanku pampanta. Ari. Llawq'a hina. Waqin wayqinchkunaqa waqasqa. Q'alan uywan ch'utisqa. Chayrayku chaqay hatun umalla Tupac Amaru sayarinña Qusqu llaqtapi. Ari. Chay hinatan nuqapas kaypiqa sayarillanitaq. Ari. Llapan wayqinchiskunata rikch'arichinaypaq ñan ñawinkuta kicharinña. Ari. Nishanki hinapis, ahinapuni kashan. Kay millay españolkuna sinchitapuni ñak'arichishawanchis. Chaytapuni ruwasunchis, Pedro. Ñachu wakichisqaña kashanku? Ari, mamacha. Q'alanñan. Q'alanñan kashan. Sinchi wakisqañan, Manuela. Ah, ya. Qusqu larumanta pacha. Allinmi chika. Chaqay wayqi. Nishaykita Tupac Amaru. Ari. Qillqayninpi nimuwanñan. Askhañan kashan. Armakunapas, fusilkunapas, pólvorakunapas. Ari. Ari. Mikhunakunapas q'alan ala kashan. Huñurisqañan mamacha ch'arkikunapas ashkhatañan tarukakunatapas ch'arkirichimuni ch'uñukunapas. Pedro Willka Apaza. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa, allin kawsaytas maskarimuspa, wakcha llaqtata hatarichispa, yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.